Quddus ya salam ya mukmin ya muhaimin ya aziz ya jabbar ya mutakabbir ya khaliq ya barir ya musawwir ya ghafar ya qahhar ya wahab ya razzaq ya fattah ya alim ya qabid ya basir ya khafif ya rafi ya muiz ya muzir ya sami ya basir ya hakam ya adil ya latif ya khabir ya alim ya azim ya ghafur ya syakur ya ali ya khabir ya hafiz ya mukib ya hasib ya jali ya karim ya rafiq ya mujib ya wasif ya hakim ya wadud ya majid ya baif ya syahid ya hak ya wakil ya qawi ya matin ya wali ya hamid ya musyi ya mubadi Malikal mulki ya zul jalali wal ikram ya mufid ya jami ya ghani ya mumin ya mani ya dar ya nafi ya nur ya hadi ya badi ya baki ya waris ya rasid ya sabur ya Allah ya Allah.